Мени атам къарачай, мени анам къыргъызлыды, Киргизиядан келгенле. Алты туудукълары бар эди атамы, эки джашы, тёрт къызы. Аны бла бери Къарачайгъа келеме тансыкъ болуп. Потому что атамны эгеч къарнашлары барысы да бу Къарачайда. Къарачайны бир джеринде тюлдю. Разбросаны, орусча айтханда, барысы да по всему Карачаю. Алагъа келеме. Тюбеширге, сёлеширге, чай ичерге, шашлык ашаргъа, эт ашаргъа тузлукъ бла. Солдатладан къалгъан затла. Ма быланы барысын да перевалда тапханла. Ма быланы кёресе, гранатланы, окъланы, ишни перевалда, тауланы башында джарлыла джан берип, алайдан тапханла да. Ма хапар айтыр бусагъатлай ол тиширыу тамада. Ма къаллай адамла, джарлыла. Кир, кир. Бери киригиз. Ма бу да нянячыгъыбыз. Къонакъ аламыса? Вот она. Саламатсызбы? Здравствуйте. Здравствуйте. Байрамкулова Фатима здесь живёт? Я здесь. Я тоже Байрамкулова Фатима. Да. Келигиз, тюбешейик, къалайсыз? Саулугъугъуз къалай? Байрамкъулладан дейди да, андан сора келе турама. Къалайсыз, саулугъугъуз? Да, саулугъум, я. Болсун. Къарт болуп. Болсун, болсун. Бир зат айтайым, Фатима. Ана Къыргъызиядан келгенди, устазды, уллу адамды. Къыргъызиядан, атасы Байрамкъулладанды. Ата джерин кёре, бютеу Байрамкъулланы айтханында, анда болгъанма, анда болгъанма деп, сынтычы болгъанды атасы. Сора мен айтама, да сора мени Фатимамдан не болмагъанса дейме да. Къайда, дейди да, быстренько. Сизге келеме. Энтда бир Байрамкъулла къалгъан бери джанында деп. Сау болугъуз. Сау болугъуз. Ай, джылап, хар джерин кёрюп айлана турады. Энди хапар айтчы энди, неме, Ётюгюз бери, креслогъа бар. Ма бери ол джанына. Байдымат, ала ол кийимлени. Бусагъатлай. Кесим алайым, кесим алайым. Харасын, харасын эгечинг шойду. А, ти келин. Ма бери сал да къоймучу. Бюгюн бизни 10 сабийибиз барды. Юйде 10 сабий, внуклары. Бар да ма былай къатышып, каша бола турабыз. Ха, Аллахха шукурла. Болсун, болсун. Энди сёлешчигиз, былай, эки сёз. А, уже 7 минут болду. Так, Фатима, не притворяйся, энди бир къой, не инвалид хапар айтаса. Вот две Фатимы свела. Одна Фатима новотебердинская, другая Фатима бишкекская. И обе Байрамкуловы, две тёзки. Одна сноха, другая къайын къыз. Так, что вы дадите, что я вас свела? Ну-ка, говорите. Ну, что пожелаете? Что подаришь? Что пожелаете? Быстрее говори, я много чего пожелаю. Ну, я не знаю. Что самое большое, что не пожалеешь? Что хочешь? Хорошо, сен. Аллаху Тааланы къууанчы кёпдю дейди. Мен сизге джюрегими береме. Ой, сау бол, Аллах. Аллаху Таала къууанчдан чырмаусуз этсин сизни, бар болугъуз. Сау бол, джаным, сау бол. Кёремисе, как кто? Кёрдюнг, устаз. Вот. А я? Нет. Билдингми? Ой, вообще молодец. Эта Фатима воспитала пятерых детей, три дочки, два сына. Супер, правильные дети. И у тебя тоже сколько детей? У меня трое. Бир сабийим, эки къызым бар. Эки джашынг, бир къызынг, бир джашынг бла эки къызынг. Машалла, машалла. Ненча туудугъунг сени? 11 туудугъум бар. А сени? Мени 10. 10. Вот так. Почти что всё у вас одинаково. Вот так. Сау болсунла. Сау болсунла. Байрамкъулланы Исрафилни юйдегиси, джашы, къызлары, юй бийчеси, туудукълары бюгюн бек сый бердиле. Къыргъызстандан Бишкек шахардан келген эгечлерине, Ючде тургъан Байрамукъланы Фатимагъа. Байрамкъулланы. Байрамкъулланы Фатимагъа. Бу да, атангы атын да айт кесинг. Юсуп, Юсуп. Юсупну къызы. Сен да Байрамкъулланы Фатима, кимни къызы? Мен Байрамкъулладан тюлме да. Билеме, ну, мен келинме. Келинсе, кимни къызыса? Энди къайнатамы атын сау интернетге айтдыраса. Здравствуйте. Кесинги атангы айт дейди. Кесими атамы? Мен Акъбайладан Хызырны къызы. Вот ма алай. Аны айтханым, Эй, сау интернетге айтдыраса. Ма былайда бир келини, ма былайда бир келини. Бу да уллу джашы. Ма бу да уллу келини, бу да, ой, къызы. Бу да къызы, бир къызы джокъду. Ну, келмей къалгъанды. Бу чукъну ма главный, о, ма главный Байрамкъулчукъду бусагъатда. Машалла. Сый бердиле. Машалла. Къарачай элине танылгъан, къадыр-баркъы сингген Байдымат Кочолуков эжеке менен танышханыма аябай къууанам. Атайын ушу джамгъыр болса дагъы, ёзю 70-ге чыкъгъан байбиче машинасин айдап, мени ушу джерге алып келди. Атамны джери къолдосун, эли къолдосун, ушулар тоолорну къасиети къолдосун. Къудай берип, аман-эсен болалыкъ дагъы, атамны элине, джерине ден саулукъ къалайым, игилик къалайым. Ёнюп, ёсюп, кёбейсин. Амин, Аллах. Сау бол, джаным. Кёрсе! Фатима, так хорошо поёшь, джаным. Знаешь, что я хочу сказать? Я песни петь впервые подпевала маленькому радиорепродуктору, который висел у нас в доме на стенке. Маленький такой репродуктор. Пел мужчина на киргизском языке: «Ой, булбул, ой, булбул, къантем, ой». Вот и на домбре играл, и я подпевала, подвывала ему. И вот с тех пор у меня любовь к песне, к пению. Но я так и не научилась петь, как ты, не могу петь. Спой, пожалуйста, что-нибудь. «Ой, булбул». А, вот «Ой, булбул, ой, булбул». Спой, а вы знаете, да? Мен сизге башха джырны ырдап А, нет, «Ой, булбул», ну, хоть чуть-чуть. Огъай, билмейме немени. Ну, хоть куплет. Ой, булбул, ой, булбул, ой, булбул, кериле басып, ай, тюрленип, ай. Вот такое. Давай, давай, нет, нет, куплет. Ай, огъай, сёзюн билмейме. Ну, хоть чуть-чуть. Башхасын ырдайым. Кюйдюм, бир гъана кюйдюм, кюйдюм чогъай. Так это и есть песня. Бир гъана десем, ой, тютюн джокъ. Джюрегимни, ай, башындан, ай, кюйдюм, ай, джюгюрдю, бютюн джокъ. Ай. Къан джайлау гъана деген, ай, бийик джер, ай, къар джауса согъуду, муздай ёзюнге, ай. Уйлар, къыргъызча былагъа уй дейле. Уйлар, уйлар. А бизнича ийнек дейле. Ийнекле. Вот такой исполин гора, посмотри. Красота. Джингирикке, посмотри. Вот здесь начинается город Карачаевск. Кёп адамла айталла, мен тансыкъ болуп, ол бир кишиге, мынга, анга келеме деп. Мен Киргизиядан бери атамы жерине тансыкъ болуп келеме. Атамы тауларын кёрюрге, алар бла сукъланып, бир сулуулугъуна, ариулугъуна бир къарап, тойгъанча, атамы миллетин, атамы сюйлеген къарачай тилин угъаргъа келеме. Сау болсунла, мени тилегим Аллаху Тааладан алайды. Аз миллет, саны да аз. Аллаху Таала айтса, кейинги жылларда да бизни къарачай миллетни саны да, сапаты да уллу болсун деп Аллаху Тааладан тилеген этеме. Амин, Аллах. Сау болсунла барысы да. Амин, Аллах. Биз неме кёргенлей, Байрамкъулланы, Новый Тебердиде да гитче сабийлери да аллай уллу-уллу. Сырафилни юйдегиси. Сырафилни юйдегилери да. Меннге да, дейме, не однофамильцы, къайры, Байрамкъулова Фатима, а мен да Байрамкъулова Фатима. Бири келин, бири къыз. Бири келин, бири къыз. Биринчи кере кёрдюм. Аллай къууаннган этдим. Байдымат, сиз болмагъанлай, мени былайгъа бир журт да адам келтирип, алар бла тюбешдирип этмегенди, 10 жылны бир этеги болду. Зоя Байрамкулова келтирип, ол китапны да меннге бергенди. Ол китапны ичинде биз Киргизияда къалгъан Байрамкулла жокъбуз. А ма бу ичинде, былайда прадеды Шогъай болгъанлыкъгъа, Шогъай, Кюлчара экиси да эгечле болгъанды. Зоя Байрамкулова Кюлчарадан эсе, атасы Мухтар деп. А биз да Шогъайны тукъуму, биз дагъы. Мен аллай къууаннган этеме, бери жылы, быйылгъы жылы келгенимде, жети атамы билдим, жети атамы да, как, юйренип, уже айтыргъа да неме этеме, къууаннган этеме. Сау болсунла. Сабийлери, къызлары, жашлары. Туудукълары. Сырафил бла Фатиманы, Байрамкъулланы, Сырафил бла Фатиманы юйдегиси. Уллу сый бердиле. Уллу байрам этип ашырдыла, той-оюн этип, аш-суу этип ашырдыла, сау къаллыкъла. О, сау болсун. Сау болсун. Аллай бир кёнгюлюме жакъдыла. Адам сюйген адамла, къонакъ сюйген адамла, адамгъа сый бере билген адамла. Машалла. Аллаху Тааладан саулукъ тилейме барысына да. Гитчесине да, уллусуна, уллу жашларына, барысына да. Ма бу мени сюйген шахарым. Шам шахарым. Мынга Карачаевск дейле, бурун Микоян шахар дегенле, Лухор дегенле. Алай болса да, мен ма бу шахаргъа Шам шахар дергим келеди. Шам деген прекрасный город дерге. Шам шахарды бу. Сиз Байдыматны сёзлерин унутмайын, айта туругъуз. Шам шахаргъа барайыкъ, Шам шахарда аны кёрейик, муну этейик деп, Шам шахар сёзню, таш Байдыматны унутмагъыз. Жаш Байдыматны да унутмагъыз. Хо, болсун, болсун, болсун. Ма былай светофоргъа да тохтайыкъ. Аллах былай тыйгъычла аз болсунла жолунгда, жашауунгда, хаманда жашил кёз жансын жолунгда, жюрегингде нюр, кюнлю болсун жюрегингде, ма былай. Къууанып жаша, юйдегингден къууанып, миллетингден, ана тилингден, къыргъыз тилингден, ата тилингден, къарачай тилингден къууанып, ёмюрюнгю жаша. Унутмайын, 10 жылны бери келип жашагъан, келип тургъан эгечим. Аллах сеннге бютеу игилик берсин. Ол кюню да келгенме, Карачаевскийге келип, санагъан этгенме, если 1927-чи жылы уюшуп тургъан эсе бу шахар, бир къылым 82 жыл. Аны бла эки къылым турады бу шахарыбыз. Сау болсун, аллай бир ариу шахар. Сол жанында да таула, онг жанында да таула. Миллети да аллай ариу, знаете, бир ариу-ариу кийингендиле барысы да. Не затха да билмейме, бу шахарны мен Волгоград бла охшашдыргъан этдим. Волгоград? Потому что Волгоград вроде тянется по берегам Волги в одну длинную улицу 60 километров. А бу шахарда кёреме, сол жанында да таула, онг жанында да таула. Ма бу университетибизди. Бир зат этип къояйым да. Повернула не там, да пошёл ты.